¿Sabías que hay una aspiradora que literalmente sube los escalones de tu casa? ¿Y otra que limpia sola durante 7 semanas sin que levantes un dedo? Pues sí. Ven conmigo y explora algunas de las aspiradoras más sorprendentes que te dejarán sin palabras. Así que, si creías que una simple escoba podía bastar, prepárate para conocer la próxima generación de robots que están revolucionando la limpieza de nuestros hogares. Bienvenidos a Mundo Update, donde te traemos lo último en tecnología que está cambiando nuestras vidas. Hoy nos centramos en algo que todos conocemos pero que nunca pensamos que podría ser tan futurista. Las aspiradoras. Sí, esos aparatos que solían hacer un ruido ensordecedor y quedarse atascados en las alfombras gruesas. Pero ahora, la historia es completamente diferente. Vamos a empezar con un dispositivo que redefine lo que una aspiradora robot puede hacer. El Roborock CrevoCurve no es solo un robot que recorre tu casa, es capaz de subir pequeños escalones y sobrepasar umbrales de hasta 4 centímetros. Si tienes desniveles o transiciones entre habitaciones, este robot se las arregla solo. Y no estamos hablando de una simple función de succión. Con sus 18.500 PA de potencia, su sistema antienredos para pelos de mascota y la capacidad de adaptarse a diferentes superficies, este dispositivo se siente más como un asistente de limpieza completo que como una simple aspiradora. Para entenderlo mejor, imagina que tienes un gato que deja su pelaje por toda la casa. Normalmente, un robot de aspiración se atascaría o dejaría esos enredos, pero con su sistema antienredos, el Roborock CrevoCurve no tiene este problema. Esto lo hace un cambio total en las reglas del juego para las personas con mascotas o incluso familias con niños pequeños que pasan mucho tiempo en el suelo. Ahora, si pensabas que eso era impresionante, déjame contarte sobre el SwitchBot siglo X. Esta aspiradora no solo limpia, también tiene un sistema de recarga automática de agua para su función de mopa, lo que significa que no tienes que preocuparte ni siquiera de llenar el tanque. Todo el sistema es completamente manos libres, desde la recarga de agua hasta el vaciado de la suciedad. Y su potencia de 6.500 PA es más que suficiente para aspirar incluso el pelo de tus mascotas más traviesas. Lo más fascinante del SwitchBot siglo X es cómo hace que el mantenimiento del hogar sea aún más automático. Recuerda esas viejas aspiradoras que tenías que empujar y limpiar manualmente. Este robot elimina por completo esa necesidad. Es como si hubieras contratado un asistente de limpieza invisible. Si comparamos estos dos modelos, el Roborock CrevoCurve y el SwitchBot siglo X, podemos ver que ambos tienen enfoques muy diferentes para resolver problemas comunes del hogar. Mientras que el CrevoCurve es ideal para hogares con desniveles y mascotas, el SwitchBot siglo X lleva la automatización al siguiente nivel con su sistema de recarga automática de agua. Pero ambos son ejemplos perfectos de cómo la tecnología nos está liberando de tareas que solían ser tediosas. Siguiendo con la lista, tenemos el Eureka J15 Pro Ultra, que entra en acción cuando hablamos de potencia bruta. Este modelo ofrece 16.200 PA de succión, y lo que realmente lo hace destacar es su capacidad para detectar automáticamente el tipo de desorden. Por ejemplo, si se encuentra con líquidos derramados, automáticamente activa su función de mopa, evitando que el desastre se mezcle con la suciedad seca. Es como si este dispositivo tuviera un cerebro propio. Ya no necesitas preocuparte por los derrames de café por la mañana, la Eureka J15 Pro Ultra está ahí para manejarlo todo, desde el polvo más ligero hasta los desastres más difíciles. El EcoVaxibot T30 Omni es una de las aspiradoras más avanzadas del mercado, diseñada para ofrecer un rendimiento integral en hogares con múltiples tipos de suelo. Con 11.000 PA de potencia de succión, este robot no solo aspira con fuerza, sino que también cuenta con un innovador sistema de fregado Osmo Turbo 2.0 y una función de recarga automática del tanque de agua. Esto permite una limpieza profunda y eficiente, incluso eliminando manchas difíciles que han estado en el suelo por más de 72 horas. Lo que realmente destaca del T30 Omni es su tecnología TrueDetect 3D y TrueMapping 2.0, que le permiten detectar obstáculos en tiempo real y mapear 100 metros cuadrados en solo 6 minutos. Esto lo convierte en una solución ideal para hogares con distribución compleja o varios niveles. Además, con su sistema de autolimpieza y la estación Mini Omni, es capaz de vaciar su depósito de polvo y recargar agua de manera completamente autónoma, minimizando el mantenimiento. Su tecnología Zero-Tangle evita que el pelo de mascota se enrede en los cepillos, reduciendo considerablemente la necesidad de limpieza manual. Además, incorpora un sistema de elevación automática de 9 milímetros que permite que la mopa se levante al detectar alfombras, previniendo así la contaminación cruzada entre superficies. El Dream L40 Ultra es otro modelo premium que ofrece una experiencia de limpieza automatizada con un enfoque en la eficiencia y la comodidad. Con una potencia de succión de 11.000 PA, este robot es especialmente eficaz en la limpieza de alfombras y suelos duros. Gracias a su tecnología MopStand, el robot puede alcanzar esquinas y bordes difíciles, asegurando una limpieza completa incluso en áreas de difícil acceso. También puede ajustar automáticamente la altura de sus cepillos para evitar fricciones innecesarias mientras friega y aspira.
Una característica interesante es su uso de agua caliente a 65 grados centígrados para limpiar los mopas, lo que ayuda a eliminar bacterias y malos olores, además de ofrecer un secado con aire caliente para evitar la acumulación de humedad. El L40 Ultra también destaca por su aplicación intuitiva, que permite ajustar los niveles de succión y la intensidad del fregado con una personalización increíble. Aunque tiene un rendimiento excelente, algunos usuarios han señalado que su detección de suciedad puede ser excesivamente sensible, iniciando ciclos de limpieza adicionales innecesarios, lo que puede alargar el tiempo de limpieza. Cuando comparamos el Dreame L40 Ultra con otros modelos de la lista, como el EcoVaxibot T30 Omni o el Roborock Crevo Curve, vemos enfoques distintos en la forma en que estos dispositivos abordan la limpieza automática. El Dreame L40 Ultra destaca principalmente por su excelente sistema de gestión de mopas, utilizando agua a 65 grados centígrados y un secado con aire caliente, lo que minimiza la proliferación de bacterias y evita malos olores. Además, su función Mop Stand le permite alcanzar esquinas y bordes de manera eficiente, algo que no siempre se encuentra en modelos de la competencia. El Roborock Crevo Slim es un dispositivo que combina la potencia de succión con un diseño increíblemente delgado, lo que le permite llegar a lugares que otros robots simplemente no pueden. Con solo 3.3 pulgadas de altura, es ideal para deslizarse bajo muebles bajos, como sofás o camas, que suelen acumular polvo y suciedad que otras aspiradoras no pueden alcanzar. Este robot aspirador no sacrifica la potencia por su tamaño. Con 11.000 PA de succión, es capaz de lidiar con todo tipo de suciedad, desde polvo fino hasta migajas y pelos de mascotas. Pero lo que realmente lo diferencia es su capacidad de navegación. Utilizando una combinación de tecnología de mapeo avanzado, que incluye sensores 3D TUF, tiempo de vuelo, láseres y una cámara RGB, el Crevo Slim no solo evita obstáculos con precisión, sino que también optimiza su ruta de limpieza para cubrir el máximo espacio en el menor tiempo posible. Y, como otros modelos de alta gama, también es compatible con asistentes de voz como Alexa, permitiendo un control aún más intuitivo. En resumen, el Roborock Crevo Slim es la solución ideal para quienes buscan una limpieza profunda en los rincones más difíciles de alcanzar. Y ahí lo tienes, desde la impresionante potencia del Crevo Curve, hasta la limpieza sin manos del Roimieva, cada uno de estos dispositivos está cambiando por completo cómo pensamos en la limpieza del hogar. Si te sorprendió la tecnología detrás de estas aspiradoras, espera a ver lo que se viene en el mundo de las gafas inteligentes y la tecnología AR. Haz clic en nuestro último video, donde exploramos cómo la realidad aumentada está empezando a integrarse en nuestras vidas cotidianas. No querrás perdértelo. Y, por supuesto, no olvides suscribirte y unirte a nuestra comunidad de apasionados por la tecnología. Nos vemos en el próximo video.